Bismillahirrahmanirrahim. Soe brat geupeurintah ibadat ngon tinggai buet maksiat. Peurintah ibadat wajéb, meuninggalkan maksiat leubeh wajéb. Nyoe tanyoe watée lam siat nyoe taci timang-timang. Lôn nyoe ho roh. Maken treb tanyoe tinggai dalam dunia nyoe, geutanyoe meujampu-jampu deungon ata nyang geularang lé Allah, akhirnya nama geutanyoe nyan bacut-bacut gadôh di bak pintoe syeuruga. Kalau imanmu hilang, maka namamu juga akan menghilang. Meunyoe hana seulamat iman teuh, nyan nan geutanyoe hana lé na. Nyang keujeuet neupeugah lé Allah, beumati dalam Islam, laén hana payah. Nyang lôn yue puwoe geupeugah lé Allah, puwoe iman, puwoe Islam. Nyan nyang lôn putang keu gata, nyang laén ata lôn bri. Geubri seucara percuma, tapi wajéb tanggong jaweueb. Meunyoe gadôh iman, gadôh Islam, gadôh mandum. Meunyoe gét iman, gét Islam, na mandum. Nyoe tanyoe tatem jak beuet uroe nyoe, dan tajak beuet watée-watée laén, tatem tôb aurat, tatem lé geutanyoe, peunan ibadah. Pakon? Kareuna na iman, kareuna na Islam. Na ureuëng gobnyan geupeugah droe meuiman, geupeugah droe Islam, ibadat meusiuroe that. Nyan payah tatanyong, mantong Islam bak droeneuh? Meunyoe memang mantong na Islam, hana rôh taibadat, nyan payah tateumanyong bak Allah. Ya Allah, keupeue na Islam bak lôn, keupeue na iman bak lôn, keupeue neubri peungeutahuan keu lôn, na lôn, lôn teupeue na neuraka, teutapi lôn mantong lôn peubuet dosa. Meunyoe mantong tapeubuet dosa, nyan na jatah tamong neuraka. Nyan meunan. Oh, berarti meunyoe lagée nyan ka keuh mandum rhot dalam dosa, ka keuh rhot dalam neuraka. Beutôi. Nyan sabab lagée nyan janji, man pakri? Geupeugah lé Allah Taala, "Ilôn nyang lôn peureulée droe keuh, ka akui droe keuh beureudosa dan ka taubat, bék akui mantong." Nyoe keuh lagée nyoe udeb tanyoe dalam dunia nyoe. Hék, sakét, susah, biasa. Jra dalam dunia, biasa. Dalam Islam, geuyue peuseunang ureuëng laén walaupun droe teuh meudeurita. Tapeuseunang gob, tapeubahgia gob, geubri pahala lé Allah. Meudeurita droe, geupeuamphon droe. Nyang keujeuet bék meuratoh. Geutanyoe kan sering, pakon hana seunang-seunang, gadoh hawa teuh udeb tanyoe lagée udeb ureuëng laén. Geutangieng gob ka raya rumoh, geutanyoe bubé nan cit. Rumoh nyang kana gohlom deuh ka hawa lagée rumoh gob. Óh lheueh nyan geutangieng gob ka meulaén, puna ni, ié Honda. Geutangieng beulagée Honda jih cit, mah hana tapeugah-peugah bak gob. Tapi até lewat Honda jih, han galak teuta ié Honda droe teuh. Geutanyoe sabe-sabe hawa teuh beulagée gob. Ha, geutangieng lakoe gob, nyang paih nyang beulakoe geutanyoe. Bak gob hana tapeugah, tapi na lam até teuh. Nak meugét nyan lakoe droe kukok pah. Man lakoe nyang kana ho tabah. Talilang tapeuduek bak Tokopedia. Problem. Kalau kamu ingin bahagia, maka jadikan dirimu sebagai dirimu. Jangan pernah engkau bermimpi dirimu menjadi orang lain. Hana mungkin nyan. Geutanyoe lahé bak mak droe teumeunoe hi teuh. Lagée nyoe keuhidupan, han mungken geutanyoe tapeugét udeb tanyoe lagée ureuëng laén. Nyoe nyang teungoh tapeutheun-peutheun, nan geutanyoe beumantong tinggai bak syeuruga, bak pintoe syeuruga. Teutapi kalau seandainya dalam dunia nyoe geutanyoe le desya, taakui na desya tapi han tatem taubat, nyan besar keuseumpatan geutanyoe akan rhot menjadi penghuni neuraka. Na'udzubillah. Maka terus-menerus bertaubat. Kiban cara lé taubat beutôi? Taubat beutôi barô beutôi ngon tajak beuet. Keupeue jak beuet? Nyan kheueh buet nyang tanyoe peubuet nyoe nyang beutôi cara untuk taseutôt jejak Nabi Muhammad. Ha, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Jadikan Muhammad sebagai teladanmu. Kiban cara tateuladankan Rasulillah? Bék piôh-piôh bak jak beuet. Sabab ngon tajak beuet, jeuet teubacut-bacut, dang-dang ék tapeubuet. Pokok jih ka jeuet tilée, kiban nyang geupeurunoe lé Rasulullah. Nyoe lewat nyoe ka le ubah teuh. Ha? Jilbab ka gét-gét. Baru jih hana moha. Hana tatuh ni. Ha. Igoe Teungku Imum teuhah ulée, woe meulintée beurutôh. Padahai igoe meulintée jeuet teuhah ulée. Ha. Geutanyoe meunyoe meulintée tiep intat, han tajeuet malée teuh. Meunyoe RBT, hana buku. Sabab meulintée teuhah lé. Hana mangat. Tamong meulintèe pintoe keue, teubiet tanyoe rot jeundela likot. Nyan pakon sampai keujadian lagèe meunan? Berarti tanyoe ka malèe bak buet beutôi. Bak ata geupeuidin, tanyoe hana idin até teuh. Bak ata nyang hana geuidin lé Allah Taala, nyan mangat jiwa teuh. Pakon han item mangat bak tanyoe? Nyan geujaweueb lé Rasulullah. Berarti kamu sudah tidak lagi disayang oleh Allah. Meunyoe tanyoe han item galak teuh lé buet nyang gét-gét, buet nyang woe keu gét, nyan alamat geutanyoe ka keuneuk hana gét bak uroe kiamat. Di donya nyoe ju hana gét. Pat tanda ureuëng hana gét? Tanda ureuëng gét, uroe malam na cara, na watée mudah urusan untuk jak mita iéleumé. Meunyoe péng soe nyang hana peureulée, geutanyoe meunoe ju tapeugah, "Ilôn gasien, gasien ku, péng ku hana, tapi jak beuet kujak." Meunan ka jak beuet peue jeuet na, hana jeuet kusapeue cit. Mampu cit neujak, kareuna geuyue jak, kon geuyue jeuet. Tajak tadeungoe, watée ka amphon desya teuntreuk ka geutueng, ka geugalak tanyoe lé Allah, ka geusayang lé Allah, barô ék tapeubuet ngon. Meunyoe teukeudi hana geugalak lom lé Allah, beureumasalah. Nyoe ilée nyang teungoh tausaha, buroh tanyoe lam kawan ureuëng jak beuet pakriban cara. Ngon tajak beuet tadeungoe, oh, lagée nyoe cara mudeb, lagée nyoe cara mita péng, lagée nyoe cara geutanyoe ngat teunang dalam dunia nyoe, óh lheueh nyan lagée nyoe cara tahadapi keuluwarga, meunoe cara tapeugah haba, meunoe deungon teutangga, meunoe deungon jiran. Walaupun lheueh tabeuet gohlom ék taterapkan dalam nyan pakon han ék, peue salah surah, keu desya mantong jai that. Dosamu belum terkalahkan oleh ilmu kebaikanmu. Kebaikan geutanyoe gohlom ék dipeutalo keu jahat. Allah na peugah, "Ikuti kebaikan untuk menghancurkan kejahatan." Tanyoe na salah. Kutreb ka taboh-boh watée. Hana tajak beuet, jak beuet beureukat. Nyoe ka tajak, dub na treb dalam jahé. Treb that tapeugah, dub na treb ka tajak beuet, hai na meudua lhée thon. Umu neuh padub ka? Na 54. 54 umu neuh, 4 thon, 4 thon baru tajak beuet. Kiban cara tatôb ata 50 thon nyang ka u likot jih? Memang han ék tatôb keucuali deungon rahmat Allah. Watée geuneuk tôb lé Allah Taala, teutôb. Nyoe ka tajak, bék lé tapiôh. Nabi neupeugah, "Wa min i'radillahi ta'ala an ibadih," di antara tanda Allah Taala hana geupeuduli lé keu hamba-Nya. Oh, meukeue ho kajak, kajak, ka geupeugah lé Allah, peue nyang ka pajoh, ka pajoh keuh, kajak ho nyang rôh, ka pajoh ju peue nyang lôt. Hana masalah lé geupeugah lé Allah. Kah teuka kupeulheueh. Nyan kiban cara tanyoe ka geupeulheueh lé Allah, ataupun keuluwarga geutanyoe. Peue mantong na dalam rahmat Allah Taala ataupun hana? Neujaweueb lé Nabi, "Istighaluhu bima la ya'ni." Kalau Allah sudah tidak sayang kepadamu, maka akan Allah Taala biarkan hamba itu dalam kelalaian yang tak berfaedah. Nyang tangieng droe teuh. Soe le abéh watée geutanyoe bak tapeuguna ngat na pahala, ngon tapeuabéh masa nyang hana pahala sama teuka. Nyan tatimang-timang. Dalam 24 jeuem taci bileueng minét. Soe le minét nyang taibadat ngon minét kon ibadat. Tapi meunyoe ka tajak beuet, insya Allah jeuet keu ibadat mandum. Pakon jeuet keu ibadat mandum? Karena dasar ibadat, innama a'malu binniyat. Dasar ibadat deungon taniet. Tamagun na tiep uroe, na 2 jeuem sapo beh watée bak tamagun. Tapi tanyoe tuwoe teutaniet untuk tapeuseunang aneuk, tapeuseunang lakoe. Pakon? Tamagun nyan karena deuk droe teuh. Tamagun na, tapi tuwoe teutaniet. Nyoe untuk tapeuseunang até keuluar. Meunyoe hana taniet, hana geubri pahala lé Allah, sabab nyan buet mubah. Geutanyoe dalam udeb nyoe na teungeut. Meunyoe tateungeut, taéh, taniet keu ibadat, geubri pahala lé Allah. Ka hana sia-sia. Tabeudôh geutanyoe tajak bak ureueng khanduri sampéng rumoh. Taniet untuk tajak peuseunang hamba Allah, tajak peumulia undangan umat Nabi Muhammad, geubri pahala lé Allah. Desya-desya teuampon. Nyan até tagrak langkah di rumoh, geupeuampon desya tanyoe lé Allah. Abée nyang na yue tapak tanyoe nyan, jeuet keu saksi uroe kiamat, tanyoe na tajak tajak peumulia umat Nabi Muhammad, walaupun trok keudeh tamupat. Bak jak ilée ka bérée. Nyoe kutreb ka reuncana tapiôh mupat. Dan han tatem mupat mi han paih ngon. Tapi meunyoe paih ngon, seb mai bak geutanyoe na judul. Ha, bèk ilèe kawoe na peue kupeugah bacut treuk. Ha, reuncana piôh na sabe, tapi han ék-ék. Nyan berarti keukuatan desya geutanyoe mantong rayeuk. Dan nyan meurunoe ileumèe untuk peugadôh galak nyan, nyan leubeh daripada wajéb-wajéb nyang ka wajéb. Beuribadat mudah, menyelamatkan ibadat nyang hék. Tamita keuturonan mungkin na harapan tanyoe geubri aneuk lé Allah, tapi bak tajaga aneuk nyoe sampai trok dalam syeuruga, nyoe nyang susah. Sabab meunyo ka geujok lé Allah Taala geupeutanggong jaweueb. Nyan aneuk droe keuh hamba lôn. Droe keuh hamba lôn, aneuk kah hamba lôn. Bèk na nyang meurusan ngon nuraka lôn beuh. Meunyo meurusan ngon nuraka lôn, ban saboh rumoh keutamong. Qu anfusakum wa ahlikum nah. Kiban cara teuma ngon ék tajaga droe ngon keuluwarga bak nuraka? Bèk tapeubuet desya. Kiban cara bèk tapeubuet desya? Nyan teuka trok keunan. Tanyoe na tabeuet kitab Yawaqit. Dalam kitab Yawaqit meutuléh, di antara makna qu anfusakum wa ahlikum nara, na ulama tafsir geuboh makna, artinya geuterjemahkan qu anfusakum wa ahlikum nara, la ta'kulul haram wa li ahlikum. Kiban maksud? Kiban cara tanyoe ngon ék tajaga droe bak nuraka? La ta'kulul haram wa li ahlikum. Bèk kapajoh ata hareuem dan bèk kabi nyang haleue, bèk kabi ata nyang hana haleue keu aneuk keuluwarga. Sabab, meunyo tanyoe ka tapajoh ata nyang hareuem, ata nyan jeuet keu darah. Darah nyan jeuet keu asoe. Asoe nyan ladôm jeuet keu sum-sum. Watèe ka trok lam tuboh, nasiyatin kadzibatin khati'ah. Icok lé jantong, ipeuék u utak. Trok dalam utak, iproses dalam utak, meunyo teukeudi leupie utak ataupun energi nyang na dalam utak daripada ata nyang salah, nasiyatin kadzibatin, akan selalu kamu berbuat salah. Nasiyatin kadzibatin khati'ah. Meunyo teukeudi ka sulet ka jeuet keu pengkhianat, pasti salah alamat tanyoe bak tapeubuet-buet dalam nyan dasar darah jih. Darah lam badan, darah salah. Ilôn hana lôn pajoh ata hareuem. Hana tapeugah pih tanyoe tamita ata hareuem. Tapi untuk hareuem nyan kon meusti beulabel jih hareuem. Tapajoh ata nyang haleue hana sisuai deungon atoran nyang geuyue syarat haleue bak Allah, nyan juga hareuem. Nyang geuyue bahaya. Kan sabe geupeugah, bèk neucok-cok péng nyang jeuet keu hareuem, bèk neupajoh makanan nyang hana neuyakin péng nyan haleue. Bèk tabloe makanan, man seudeukah ibi lé gob peugi. Meunyo memang ragu geutanyoe ata nyan keu haleue, bèk tabloe makanan ngon beulanja nyan, ngon péng nyan. Ho titamé, tabloe silop-silop Jepang. Meunyo tabloe makanan, kreueh até, teutap meuefek. Makanya pulang lagèe lawét nyoe keujadian, ka hana tatu'oh lé geutanyoe udép ureueng ka. Cara mita péng lawét nyoe ka laén, cara mudép ka laén. Dan nyang paleng peunteng, lé geutanyoe uroe nyoe, roh tanyoe lam kawan ureueng geujaga lé Allah, ataupun tanyoe ka geupeuleueh lé Allah. Aneuk tanyoe, keuluwarga geutanyoe, peue geujaga lé Allah Taala peue hana. Sawa le abéh watèe keu galak Allah, ngon tapeuabéh watèe nyang hana galak Allah. Nyan nyang ék jaweueb droe teuh.